Peue teuma nyang harôh geugrak, hana muphom geuh. Ya, meunurot lôn that meunan, meunyoe lôn sidroe até bang. Meu'èh hai timbak maté baroesa, alhamdulillah. Kupike sebahagian ureueng ban barô geukira peujuangan nyang tajak muprang tamat udeb. Beugeurak lagèe nyan. Nyoe lagèe nyoe dah neupeugah. Meuseu na keuneuk ék tarôn jaroe Jawa u DPRA, meuseu na aneuk kuasa rayeuk, aneuk kuasa kabupaten, tamat leumbeng. Pakon hai pih teuntra-teuntra keudeh meusapat beuna meusiplôh, meudua plôh. Bèk jeuet nyan, nyoe kon. Tanggai 16 pih ju keunan watèe kalon, aparat kayôi terhadap nyan. Jadi hana nyang Tamat leumbeng, bukan situ bola tiga. Jadi alèh. Tu, tamat leumbeng, bukan situ bola tu. Tiga, tiga perlah, hai pih ji DPRK. DPRA ji. Lhèe batat, lhèe pu. Aduh, ngon komunitas. Nyan kan komunitas mandum, wan. Nyang padahai komunitas memang jeuet ditroh, tidak peugah kan. Tapi beudeuh lah legislatif jak tenden keunan. Bina awak GAM nyang ka jeuet keu tarôn jaroe Jawa, jak tenden keunan. U partai-partai, jak tenden pakon han keunan meutujoh droe. Panglima mandum. Nyoe bèk kaproh, nyoe bèk kakrok. Meunyoe kakrok, kacok nyawöng awak kèe lé. Ka hana jak drop di apoh maté. Bèk inoe. Peue teuma nyang harôh geugrak, hana muphom geuh. Ya, meunurot lôn that meunan, meunyoe lôn sidroe até bang. Meu'èh hai timbak maté baroesa, alhamdulillah. Kupike sebahagian ureueng ban barô geukira peujuangan nyang tajak muprang tamat udeb. Beugeurak lagèe nyan. Nyoe lagèe nyoe dah neupeugah. Meuseu na keuneuk ék tarôn jaroe Jawa u DPRA, meuseu na aneuk kuasa rayeuk, aneuk kuasa kabupaten, tamat leumbeng. Pakon hai pih teuntra-teuntra keudeh meusapat beuna meusiplôh, meudua plôh. Bèk jeuet nyan, nyoe kon. Tanggai 16 pih ju keunan watèe kalon, aparat kayôi terhadap nyan. Jadi hana nyang Tamat leumbeng, bukan situ bola tiga. Jadi alèh. Tu, tamat leumbeng, bukan situ bola tu. Tiga, tiga perlah, hai pih ji DPRK. DPRA ji. Lhèe batat, lhèe pu. Aduh, ngon komunitas. Nyan kan komunitas mandum, wan. Nyang padahai komunitas memang jeuet ditroh, tidak peugah kan. Tapi beudeuh lah legislatif jak tenden keunan. Bina awak GAM nyang ka jeuet keu tarôn jaroe Jawa, jak tenden keunan. U partai-partai, jak tenden pakon han keunan meutujoh droe. Panglima mandum. Nyoe bèk kaproh, nyoe bèk kakrok. Meunyoe kakrok, kacok nyawöng awak kèe lé. Ka hana jak drop di apoh maté. Bèk inoe jih pada ilong ka peugah meuseujid, bèk tanoh nyoe. Nyoe tanoh peugah nyoe. Bèk inoe pun kena tanoh-tanoh laén. Keupeue nyang meucéh tanoh nyan keudeh? Hana pikiran ni kena. Cin TikTok sidroe-droe bak TikTok. Tipe bak TikTok sidroe-droe nyan na keunoe. Ilong ka beuna jawatan inan, dan teupeu sigoe peugah haba beugöt-göt. Tatanyong peue solusi nyang tagrak saleuem beudé. Meunyo ka iem tuha tamat beudé. Meunyo ka teungoh mandum ka jeuet keu bisu tuli, nyan tuha peumeusu ngon beudé nak kle jih nyan gadoh. Nyan ban. Bang Samudra. Nyan lôn peugah dekat mandum. Ci undang nyoe, pikir, nyang na angkatan-angkatan dari Pidie. Jeuet tapeurunoe bacut. Assalamualaikum, bèk, Bang. Bèk, ilong kumat Mahfud sidroe. Nyang keudua, ai meuseukunoe cok keu ngon tapi beuh. Na, ureueng rayeuk Pidie kan kira hana teuntra tanyoe cit. Siap. Nyoe meuseu, lé ata, lé ata nyoe peugah bak lôn. Kadang puna nyoe. Teungku Erwin. Dan Teungku Dai piôh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iwan, meukalam-kalam ju, na ide-ide bacut teupok. Nyoe meunyoe roh tapeugah demo, tanyoe itam bahwa ka troh awak lahé hana meukruh éh. Meuseujid ini peugah, ya demo nyoe peugah meuseujid. Nyan tu nyan bahasa keu geutanyoe meunyoe tajak. Nyan si beutôi ya, Bang. Anggil nyan balik nah. Sebab bukan dia. Ya. Bukan perada. Jadi, ban tapeugah meunoe, sang-sang nyawöng langsong geucabot lé malaikat. Nyan dub bangai ureueng. Hana jiteupeue deungon cabot nyawöng gob. Nyang keunan, hana jiteupat jalan syahid, hana jiteupat buet peujuangan. Tanyoe gadoh ngon dawa. Buet nyang taneuk peubuet nyang wajéb, hana ada peubuet. Pat neucok mo keu sunah that harôh, nyang le makruh gohlom. Peugah haba keu si pulan, peugah haba gadoh ngon gosip. Nyoe lakée meu'ah rakan mandum. Na hak lé lôn kuprotes. Tanyoe kon dak bahas droe teuh nyang ka salah buet, kon dak peugah eunteuk buet nyang taneuk peubuet nyoe salah. Kon nyan tamita jalan jih. Phon lem saboh. Meusaboh nyoe utak tanyoe lé meusaboh. Berarti seide tanyoe, seujiwa seuhati nyang keu utak. Nyan arti meusaboh utak. Meunyoe badan jih putôh, utak nyoe hai poh. Nyan amanah almarhum Panglima Abdullah Syafi'i watée neupoh maté. Na neugalak rumoh gobnyan kiban watée neutimbak maté kan. Na neugalak rumoh kiban. Ngon Allahu Rabbi, ngon roket teungku, ngon RPG na beureutoh mandum-mandum boh rueng. Nyoe kon haba peugah peue-peue nyoe. Na neukalon peue kheun lé gobnyan, keu ék kapoh maté peunjajah paléh haram jadah laknatillah. Tapi ideologi utak bansa lôn nyoe hak ék kapoh maté, maka jih nyoe keukuatan tanyoe. Harôh tapeusaboh utak tanyoe, bék putak lé bui, bék putak lé gob tanyoe. Tanyoe putak lé gob, bangai tanyoe leubeh rindon. Utak tanyoe nyoe meulawan, nyan mantong ka jeuet. Asai teupeue tanyoe meulawan deungon utak tanyoe ka jeuet. Hana payah mat udeb. Kiban taneuk meusaboh tanyoe, kiban cara meusaboh. Hana teupat, hana inoe cara, teupeue kheun keu gob. Jih meusaboh lagée nyoe, singoh neupeugah atra nyan. Nyan tanyoe mandum berpikir, karena watée peugah saboh jamaah beuleungkap jih, beukomplit, beumeuaneuk reunyeun. Na bideueng nyoe, na bideueng jih, na badan nyoe, na badan jih. Harôh lagée nyan, kon lagée Dayak tanyoe. Hana darah seumayang tan. Nyan Dayak ai kheun, teuntra Dayak, hana roh nyan. Meunyoe hana tapeugah lagée nyoe, tanyoe hana meujalan meusaboh teungku. Meunan rot lôn. Ha? Na ureueng meusaboh son, nyan lé peugah. Peringatan dah. Ikei kupeugah lhèe ribèe neuk leubeh sidroe kupeunggui kupeugah aju. Lheueh kuék kutreun, kuék kutreun, kuék kutreun. Nyoe kon kupeugah hana alat teuk. Lôn saksi teumpat nyang mantong udeb. Saksi nyoe, nyoe saksi nyoe tuboh nyoe. Rakan mandum mungken na sit nyang jeuet keu saksi. Bèk tapol-napol lé takheun nyang mantong hana iteumé. Nyang tapol-napol ka iteumé. Hana pat dapat lé. Peue taneuk peugah man ruk-ruk nyoe ruk-ruk jih. Kon di tapeuék ngon umpang nunggu ék-ék treun nyan. Maksud jih lagèe nyoe, apa? Na sniper ninja atau hantu. Inan main sidroe. Untuk peringatan dan jangan lé beda. Ka lheueh tri di Meulaboh. Hanjeuet tapeugah soe ureueng nyang jeulaih Rambo Meulaboh aja. Bah Rambo Barat Selatan kupeulakak mandum. Karena operasi keunan. Watèe teujadi di Dangka Raya, langsung koalisi tanyoe ngon awaknyan. Koalisi ka tanyoe lam bola, koalisi tanyoe ngon awaknyan, awaknyan nyang kon tanyoe gob. Nyang keu awak, awaknyan nyang gob. Nyang ureueng nyan, nyan baru. Ha? Ya, menyerah awaknyan. Hanjeuet. Hai bi. Nyan peumaén siluman memang asli di Aceh. Wilayah Barat Selatan, sineuk tuléh catatan tragedi Barat Selatan. Peugah lom lagèe Darwi Jeunieb. Partai Pemuda Lagu Randara. Teumpat meusejarah, iproh aju kupamai. Hana raya si miseng ka nyang buet. Si alèh ya. Tapeugah Mak Darwi pat siksa, Pang. Pang, mak Bang Darwi pat siksa, Pang. Emang kapong. Nyan mak geuh nyan, mak gobnyan, mak geuh, ma geuh payah kheun, ha. Memang mak gobnyan. Teumpat sejarah, ikroh aju ya teh nyang ok-ok mantong. Ah, kurang ajar. Hana raya si meujanggot, alèh. Lato-lato. Tak tan. Ugoe botak, mana dah botak jarang, padahai plik di laulé. Habéh péng-péng wali dia didik model meunan. Hai, Pang. Nyang bina Elbia mandum rugoe gak didik di wali, lé nyak tan. Lagèe geuba lé ya keudeh. Hai tutue patah, peue taneuk peugah lom. Kèe bah gasai timbak uroe nyoe na peugah. Leubeh gak kapoh ngon lé awak kah ramé-ramé ju kèe. Daripada ipoh lé musoh. Hana kutem maté lôn ngon musoh. Leubeh gak jih maté. Dumban jih tapeugah. Meunyoe lé bansa kapoh ju na peugah. Teuka cahim keulileng bak tuboh awak droe mandum. Peue ya dia? Reuloh keudroe, reubah patah keudroe, kheun tutue patah wali, kheun nyan keuramat, bahasa wali keuramat. Lôn keuramat kukheun, memang keuramat bahasa wali. Payah dah, payah dah teutôt dah beutôi-beutôi. Nyan tutoe patah, keupeue lé tanyoe tutoe patah? Hana meuneumak lé tanyoe. Tumpom teuma bandum. Tanyoe dong bak ateueh garéh mantong. Bah pi tinggai bak su tok sigoe teuk, kèe meulawan, ka abéh. Ka jeuet, hana payah mat lé. Aceh gohlom seuleusai, peugah di Darwis Jeunieb. Seuleusai hana. Aceh seuleusai sejarah hai boh. Apa yang peugah? Sejarah hai peugah dah. Gohlom seuleusai. Aceh awak manoe lam darah. Maya. Ini bilang dari alumni nyan. Pang atu lakèe meu'ah nyang mulia Panglima lôn, tabek saleuem. Neubilang sigoe dari alumni nyan mandum. Padum droe nyang ka jeuet keu tutoe patah pang atu. Demi darah bansa nyoe. Hana teupeue di ureueng watèe peugah haba meunan ka mutah hai bai deungoe. Am lho-lho, pakai duek keudeh bangku-bangku likot, kupeue lam ukeue. Iduek keudroe di mantong pih jeuet sibèe jak peugah haba. Nyan pakon hai peugah uroe nyan baroesa. Kamoe partai PA, partai peujuangan, bina teumpat peumantaian bèk le-le. Keu meunan uroe nyoe. Rokok si alèh. Nyang manoe lam darah hai peugah tu. Tapi lôn ada Bang Atok, lôn yakin, yakin that até ureueng nyan setuju untuk peugadôh seujarah nyan. Oh, bra. Hana mungkin ureueng nyan geudiam. Setuju ureueng nyan. Peugah barang peue jeuet. Meunyoe ya hana setuju, tanyoe ubeut bak Atok sagai. Nyang meurasa atra nyan tanyoe hana tapeugadôh, tanyoe ubeut. Meunyoe ureueng nyan peureulèe peugadôh atra nyan. Bukti jih ideologi mantong geuubah uroe nyoe. Daripada seumiké keu Aceh Merdeka, seumiké uroe nyoe bukon keupada NKRI hareuga maté. Nyoe uroe nyoe misi geumé. Oh, keupap ma tu. Sit, bèk na teumeunak. Meunoe ayah muda, tasidak taba awak nyoe, Bang Pun tapakat sidroe. Keunan je tapong lam doa. Pasukan Bang Pun padum droe keunoe tuthon-tuthon laju. Tapi beusiap, sidak laju. Sidak laju langsung keunoe. Segel nyan, nyan segel laju. Untuk sementara nyoe segel. Langsung garis len tanyoe tuli nan, tarék. Lalu garis len tanyoe tarék ju. Bak keuchik, bak pemuda, teutap tanyoe koordinasi, nyoe jaga. Bèk awak droe, awak droe nyoe neukalon mantong soe nyang leuet. Hana peureulèe neujak karu mak barang. Neukalon mantong soe nyang leuet segel nyoe. Garis len nyoe, polis len nyoe, soe nyang leuet. Ya. Nyan cara seucara singkat. Meunyoe mantong jak peugah haba Bang Pun nyoe, kamoe hana teurimong, peue hana utak awak kah, gadoh peugah nyoe, ingat keu bola nyoe jih, nyoe hana teuingat. Hana lé nyan. Ikim manok-manok, habéh péng dong bak rapat. Cok surat sidak ju langsung. Segel. Nyan baru secara singkat. Nyan ka teunang, baru eunteuk taeu kiban penyelesaian jih. Ya, meunan meunurot lôn, Bang. Ya. Sabat donya itée rumoh geudong nyan sakét that. Ha, teumpat peugah, nyang na ie mata jadi, oh, ka tari. Jadi Mualem setuju jih, ya? Setuju mandum. Setuju. Tanyong péng lé. Meunyoe lôn, meunyoe pandangan lôn, secara bangai. Secara bangai lôn teumiki uroe nyoe, apabila Mualem Malik Mahmud dan peutinggi-peutinggi nyan hana setuju, berarti na instruksi. Na instruksi. Na instruksi berarti geutanyoe geubantah seudedak jih. Na geuntang. Nyoe bukti jih. Meusaboh bahasa bantahan hana, berarti ureueng nyan ikuti, berarti geuikot setuju untuk penghapusan sejarah pembantaian di Aceh. Nyoe preh lom kadang-kadang ukeue simpang aka. Jihapus, ipeugadôh saboh. Laju soe meunang proyek nyan, soe, soe, cara udah simpang aka, tu alasan peurayeuk jalan. Nyang keu nyan model. Jalan. Ya. Nasi segel berarti 130 miliar. Nyan mantong. Nyan meuneumbat nyoe, hana payah hék-hék neujak jak ri. Kiban, kiban. Kiban, Bang? Hana jadeh isegel atau dipeugöt rapat keulai, ibangon laju, berarti neuseurahkan laju bak 130 miliar. Pang. Habéh. Seungab lé, Pang. Neujok bak Bang Erwin Juanda nyoe awak putra asli daerah inan, na. Ah, cit meukalam-kalam ureueng nyoe dua droe. Meukalam lé, Bang Erwin. Cit tamong, Bang Erwin. Assalamualaikum. Bang Erwin. Bah jeulaih masalah. Baru thai nyoe. Oh. Lôn Desa Cot Tunong, Kecamatan Geulumpang Tiga, Kabupaten Pidie Teupeu Raya. Berarti nyan rumoh geudong Gai Nongkrong gampông lôn. Karena cara hana pat halangi nyan bang, emang geuchik-geuchik ketua pemuda, emang tiba dah. Kan dihôi na rapat mandum kan. Nah. Ureueng droeneuh di tempat kali dah peugah, hana payah ureueng droeneuh sibuk. Berarti awaknyan bang, Bang Erwin. Boleh, boleh, boleh dah, boleh dah bang. Ha, kiban lom Teungku Erwin. Berarti awaknyan ka jok muktamar tu, ha? Aneuk gampông di baru peururoe, ya, takheun nyoe di Blang, Blang Woho lé, kujak cok di lagi. Baru. Oh, lôn video tengok lôn kirém keu ureueng droeneuh, beuh. UDM boya. Tanggai 26 ka trok u Aceh, acara jih ka tanggai 27. Nyo. Oh, 2000 droe majelis taklim, sampai trok u Lambo na keunan. Dipeugah jih apa, Teungku? Majelis taklim keu lagèe beuet meunan jih takheun. Berarti dari pemerintah, dewan-dewan ini hana nyang peugah sapeue. Dewan meunyoe DPRK Mahfud, ureueng nolong teumèe DPRK, na nyang Pidie laén nyoe? Lôn peugah that nyoe ari phon ka abéh lôn lôb mandum. Mahfud meunyoe dari PA, meunyoe ketua, wakil ketua jih takheun tetangga lôn, Desa Amun Peureuleueng Melayu, Muhammad Saleh dari Gerindra, gobnyan wakil DPRK. Meunyoe ketua emang dari PA. Dinas jih soe? Dinas, meunyoe dinas hana tau soe bang, sebab lôn kan lôn ka peuet thon lôn nikah. Oh, meunyoe dinas bang, meunyoe dinas hanjeuet bantah bang, nyan langsung tunduk awaknyan keu pusat. Jinoe peureulèe teupeue. Peureulèe teupeue. Hana pat bantah awaknyan, awaknyan tunduk perintah. Hana pat bantah. Sama cit. Jih harôh peugah cit keudéh. Nyang peureulèe peugah haba nyoe kan dewan. Ha, karena nyan awaknyan piléh lé rakyat, kon piléh lé pusat. Betul. Nyan dewan nyang hak, awaknyan hak imun jipeugah haba, peue mantong jipeugah haba awaknyan, hana idrop. Hak imun anggota dewan kan? Nyan tadeungoe bang. Abdullah nyang dari Gerindra nyan ka ureueng gampông lôn cit, nyang DPR lawét nyoe nyang di Jakarta. Nyang ketua Gerindra se-Aceh nyang lawét nyoe nyan kon ureueng gampông lôn cit, seubeuna jih nyan kon na jabatan tu jih tu halang hana acara cit. Beuraji lom dalam ketua Gerindra TP Wali kan, Aceh. Hana keuneuk oh ai bang lawét nyoe. Lah hana lé bang ai. Nyan kadang nyan ka itumpai ngon ôn bayeuk nyan bak muka ai ka teutôp mandum. Jeulaih. Meunyoe titôh rumoh gudong lôn berarti mantong lah padum bah. Sikureueng lapan lah itôh. Nyan lôn nyan sikureueng lapan lôn jak sideh kureueng limong. Lôn mungken tuha ureueng droeneuh mandum, lôn barô 34 umu. Sabab iteupeue nyan Teungku, iteupeue legislatif nyan pasti iteupeue. Dan na geulinyueng pasti na deungoe-deungoe dari awai. Pakon hai tangga. Óh watèe ka lheueh jikrok ayo tak deungoe jitunggok deungoe. Hanjeuet, nyoe hanjeuet tapeulaku, nyoe meunoe peraturan nyoe, peraturan jih, peraturan pasal 1 ayat 1, patai preh, patai labu, nyang kaya ya pai lam keuduk. Iteupeue awaknyan, mangka ulok-ulok. Batoh. Phôn yaya neuci kontek sigoe, neuci kontek phôn yaya kiban kong, Ka lheueh lôn tanyong, ka lheueh lôn tanyong, nyan keuputusan DPRK di Pidie, ada anggaran awaknyan kok palée. Oh, dari Pidie, ya, DPRK berarti Mahfud Ismail. Jadi phôn kan diajukan program oleh keuchik, ini kan keuchik nyan ajukan program. Nah, nyang peureulèe leumbôi Mahfud cok empat, ha. Oh, keuneuk ba, ka jok bak saya. Bèk peugah lôn, oh. Taturi dan. Nyan utak aku pun tak pernah dak aja dah. Habis betul-betul. Ya, tidak lam tu kampung baju, ha. Terus julo pengang, kegel laju. Bèk wowo. Bi hana ulèe meusaboh nyang peugah nyan, nyan, nah. Beutôi-beutôi, ya. Nyan sebuah sakét kan, jinoe kan, lagèe Malik Mahmud, Panglima Muzakir, hana geupeugah haba meusikrep pih. Ka meulakèe kontraktor nyang lheueh nyan beumeutat-tat inan maté jijak beumeuteupeue-teupeue kaki. Nyan mantong, karena inan na, ilôn inan hakul yakin pasti na jeunazah di yum nyan. Hanjeuet han. Pang na, dia damai mantong, meusti ureueng-ureueng jak lampôh, hai. Ureueng nyang kon na pula bak-bak u bandum bak, emang na meuteumong lagèe-lagèe tengkorakan. Lôn beda saboh desa sagai. Dapat cok kesimpulan. Taruh lom deh, nam tadong deh. Tahu cem sama lom. Nyang kan kawasan Buradak deh, ha. Geulumpang lé, geulumpang minyeuk. Arah Geumpang trok di Halimon. Nan tajak jameun arah geulumpang minyeuk lam dalam. Kata hari pasai Lawi. Ka tutuan. Lemong ju di tembôh geulumpang di. Trok Geumpang di trok nanti. Karab abéh tanoh Aceh. Ramé tentera. Aset Indonesia. Tanoh Aceh karab abéh peugah aset Indonesia. Kaji, sayang tu. Oh, ureueng Pidie nyoe pih hanjeuet beugerak gobnyan. Karena gobnyan kiban taneuk peugah. Hana teuoh cit, meutajak Sarjani, meuipeureumeun tan lé. Ijak Abang Sarjani, na udah halu peujaroe bak Mahfud. Tapi, pane na teupeue peugah lom tengok. Mandum peujaroe. Nyan kan nyoe tadeungoe haba nyoe peugah haba nyang dari Pidie nyoe, meunyoe tadeungoe enteuk, meunyoe beudôh jak bak Darwi. Ka urusan bak DPRK. Nyan tajak bak DPRK ka urusan nyoe daripada program masyarakat. Nyang keu meunan-meunan nyan, nyan hana glah-glah bit-bit laju ka beuneueng teuntèe, hana ada hopla. Mandum-mandum kong. Kong mandum nyan. Habéh sumpai ngon bayeue tu. Ya. Tabeudôh bit dalam demo singoh lagèe meunyoe memang program dipeugah meuseujid ka geutanyoe hana setuju peugah meuseujid di Aceh. Berarti meunyoe hanjeuet peugah federasi, peugah aliansi. Bersatu, berarti na majelis taklim. Jauh beuibi na mandum dari kampung-kampung. Watèe jeuet keu DPR, misi lôn nyoe. Meunyoe misi peugah misi. Padahai misi dan misi, misi dan visi dan misi nyan bahasa Indonesia. Bahasa Aceh prang emrah. Pakon hai peugah visi persaudaraan itu misi amar makruf nahi mungkar. Pakon hai jeuet keu na tanyong. Yoi, takot kriket teungoh taiduek keunan. Melanggar undang-undang. Undang-undang pasal 1 ayat 1, pasal Inpres, pasal Labu. Oh, melanggar undang-undang, undang-undang tu. Undang-undang, undang-undang. Ya, keu undang-undang droe keu peue ya keunan? Keunan peugah peue bawai? Peutrai keu maneo. Sabab nyoe keunoe peudong na keunoe droe, keunoe peugah huköm droe. Pane na UU PA lam bingkai NKRI. Beutôi. Na peureulèe teupeue nyan. Seulama UU PA mantong na, seulama kanun mantong idong, seulama nanggroe mantong nyoe, wajéb. Hana peureulèe tahu. Pane na kanun undang-undang lam buku. Kecuali hana lé. Hana lé, berarti ureueng-ureueng nyan hana lé nyoe nakeuh, yak boh saho. Nyan baru, nyan jeuet nakeuh. Sabab nyan teubah tanggung jaweueb ka keu maséng-maséng. Hase buet nyoe. Bèk kira buet nyoe jih tok mantong.